Nose. Mouth. Teeth. Ears. Ears daw. Oh, head. Hands. Feet. Wow. Feet. Feet. Oh, flying kiss mo si Apo. Ah. Ay. Apo. Where's Apo daw? Where's Apo? Babay ka doon. Ay, Oo, nandun daw yung picture. Apo, bye-bye. Dali. Ah, kiss mo muna daw siya, birthday ni ate. Kiss mo daw ate. Uy. Okay, babay na kayo ni Mami. Bye-bye. Ako yung binababay niya eh. Tara, babay tayo, babay. Gusto niya sumama sa'yo. Babay na tayo. Tubig ko, tama? Kanino to? Bye-bye. Babay tayo.